السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi sadhâjâ rabu tor para pamèyarsa. Ngèrèng langkong dhimèn bhâdhân kaulâ sadhâjâ mabânnya' ngatorraghi pojhi sokkor alhamdulillah dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon aparèng bânnya' kanè'matan dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ, saè sè aropa nè'mat Islam tor nè'mat iman, tor jhughân nè'mat sehat, nè'mat sempat, tor nè'mat kowat, saèngghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ bisa tapangghi salèra, bisa alèngghi areng-sareng è tempat sè molja ka'dinto, è Mosolla Nurul Yatimah, Kampong Bârâmbâng, dalam rangka mènangka kegiatan sabbhân-sabbhân malem Sennèn, salastarèna ngalastarèyaghi sholat maghrib berjamaah, pamaosan sorat Yasin, tor kadhâng dzikir tahlil, èterrossaghi ka'dinto kalabân pangajiyân tadâ' laèn kaangghuy nambâi pangaonèngan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ papangghiyân ka'dinto lerres-lerres kèngèng ridha tor kasaèyan è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Shalawat salamullah samoghâ tettebbhâ kaatora dâ' Ghustè bhâdhân kaulâ sadhâjâ Nabi Agung, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu tor para pamèyarsa sè sami-sami moljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâlem kasempadhân ka'dinto bhâdhân kaulâ nerrossaghi tafsir Al-Qur'an, ghi ka'dinto sorat Ali Imran, ampon tandhuk dâ' ka ayat sè kapèng 105. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu neng è sorat Ali Imran ayat 105, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa la takunu kalladzina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'athumul bayyinat, wa ulaika lahum adzabun adzim." Ayat 106, "Yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh, fa ammal ladzina iswaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadzuqul adzaba bima kuntum takfurun." Ayat 107-èpon, "Wa ammal ladzina ibyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah hum fiha khalidun." Para rabu jamaah sè sami-sami moljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâlem ayat ka'dinto, ayat 105 dâri sorat Ali Imran, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Wa la takunu, wa la takunu," bân jhâ' bâdâ kabbhi bâ'na manossa. Kalladzina, akadhiyâ orèng-orèng bânnya', tafarraqu, sè abhidhâ-bhidhâ, wakhtalafu, sè jhughân abhidhâ-bhidhâ otabâ berselisih, ta' padâ, ikhtilaf. Dhâddhi Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto makon dâ' ka orèng-orèng Islam ka'dinto, sopajâ ponapa, "Wa la takunu kalladzina tafarraqu." Jhâ' sampè' bâ'na kabbhi orèng-orèng Islam akadhiyâ orèng-orèng sè tafarraqu, bercerai-berai, asa-pèsa. Ayat ka'dinto ètojjhuwâghi dâ' ka orèng Islam, sè èmaksod orèng-orèng sè tafarraqu ka'dinto orèng-orèng Yahudi otabâ orèng-orèng Nasrani. Saèngghâ orèng-orèng Islam ka'dinto jhâ' sampè' norowè orèng-orèng Yahudi tor orèng-orèng Nasrani sè sifatèpon tafarraqu wakhtalafu, bercerai-berai, asa-pèsa, bân jhughân abhidhâ-bhidhâ. Asa-pèsa ka'dinto bâdâ bânnya' golongan-golongan, kelompok-kelompok. Kelompok A, kelompok B, terrossèpon. Jhâ' sènga' mangkèn nèka bâdâ organisasi, misalnya organisasi nèka, organisasi nèka, tapè organisasi ka'dinto bânnè maksoddhèpon otabâ bercerai-berai, apèsa enten. Coman sè èmaksod ka'dinto bâdâ kelompok-kelompok dhâggi'ân ikhtilaf, salèng nyala'aghi, salèng napa, sabâgiyân kelompok ka'dinto abhendherraghi abâ'na dhibi', abhendherraghi kelompo'na dhibi', otabâ ngako sè palèng bhâghus coman kelompo'na. Kelompok laèn, golongan laèn ka'dinto jhubâ'. Saèngghâ napa? Nyalè sè bâdâ. Bahkan nyala'aghi, bahkan sè palèng sara ka'dinto ngafèrraghi. Mon ta' noro' kelompo'na, ka'dinto pas kafèr. Nah, nèka perbedaan pendapat, pamangghi bân samacemmèpon, ka'dinto sè penting masalah furu'iyah, masalah cabang. Namong manabi masalah usuliyah, solat misalnya, sepakat sadhâjâ ulama ka'dinto, napa? Dhuhur empa' raka'at. Tadâ' sè adhâbu imam-imam sè pa'-empa', bahkan imam sè laèn, bahwa solat dhuhur ka'dinto tatello'. Otabâ dâ-duwâ', tadâ'. Secara umum lakar pa'-empa'. Pa'-empa'. Solat asar ghi kadhi ka'dinto. Nah, namong manabi masalah-masalah sè laèn, sè bân sè pèra' napa furu'iyah, misalla, misal nèka, bâdâ masalah ponapa tahlilan, bâdâ sè kasokan, bâdâ sè ta' kasokan. Ghi sè kasokan ya torè, sè ta' kasokan ya torè. Sè penting ponapa? Jangan sampai tafarraqu wakhtalafu, dhâddhi berpecah-pecah. Saèngghâ orèng Islam nèka napa? Dhâddhi ancor karna salèng nyala'aghi sè sami-sami ghellâ' padâ bâdâ dalilèpon. Bâdâ dalilèpon. Maka jhâ' sampè' kadhi ka'dinto. Orèng-orèng ka'dinto, orèng-orèng è lowar Islam, kadhi ka'dinto sèfatta. Sèfatta salèng nyala'aghi, salèng napa, atokar bân samacemma ta' endâ' rukun. Nah, dâlem Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala makon sopajâ jhâ' sampè' bercerai-berai, asa-pèsa, bân jhughân ikhtilaf, jhughân berselisih, berselisih. Parkara bhidhâ pamangghi kennèng karembhâk, jhâ' dhimèn nyala'aghi. Bâdâ nèka laju ngafèrraghi, bâdâ nèka laju nyala'aghi. Misalèpon, telepon, tanya'aghi ghâllu ma' alako kadhi ka'dinto. Mon nèka masalah ikhtilaf, ca'èpon sè ghellâ'. Namong manasare usul-usul sè pokok, kadhiyâ powasa bulân Ramadan wajib. 30 arè, bisa 29, bisa 30 arè. Nèka wajib dâ' ka orèng sè ta' ghâdhuwân halangan. Maka tadâ' napa, tadâ' perbedaan. Oh, ollè ngala' pèra', ollè ngala' samènggu. Dina tello mèngguna bebas. Ah, nèka bâdâ pendapat, pendapat sè ta' saè, bahkan sè sala. Nyèmpang dâri ponapa? Furu'iyah. Di orèng Islam nèka, ya torè kelompok-kelompok, bâdâ napa organisasi nèka, bâdâ golongan nèka, bâdâ tarekat ka'dinto bân samacemmèpon, ya torè, karna tojjhuwânna dhâggi'ân nojjhu dâ' ka Allah sè Maha Sèttong. Samè jhâlân bhidhâ-bhidhâ, coma tojjhuwânna sèttong, ghi ka'dinto dâ' ka ridhâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalabân cateddhân ghellâ' ta' nyèmpang dâri masalah usul. Usul nèka sè pon bâdâ napana, bâdâ katantowanna ta' nèng obâ-obâ. Ghi padâna solat wajib, bâdâ orèng ngoca' sonnat ta' bisa. Solat bâdâ gerakanèpon dâri takbiratul ihram sampè' salam. Bâdâ orèng ngoca' sè penting enga', nèka pon sala. Sadhâjâ sepakat ulama bahwa solat ghi mulai dâri takbiratul ihram, bâdâ bacaan tertentu, gerakan-gerakan tertentu, pas ètotop kalabân salam. Nèka nyamana solat. Mon bârâ' enga', nah, nyamana nèka pas abhidhâi Kanjeng Nabi, abhidhâi ulama. Ka'dissa' sè ta' kèngèng. Nang manabi-manabi hal sè sepele, ka'dinto ya torè. Bâdâ sè bâdâ kelompok yasinan, bâdâ sè ta' endâ', ya torè. Sè penting jhâ' salèng nyala'aghi otabâ kafèrraghi. Bâdâ orèng panjhennengngan mungkin ngaghâli ngaonèngè, misal pernah solat è kamma, solat kamma, lastarèna solat nèka ta' endâ' ka dhikèran areng-bhâreng, jahriyah. Dhâddhi neng-enneng lastarè solat, neng-enneng adhikèr bâng-sèbâng. Ya torè, ka bâdâ dalilla. Panjhennengngan sareng bhunten kaulâ sè biyasa lastarè asolat èngghi jahriyah. Artèna jahriyah nèka èngghi ranyèng. Adhikèr bersama-sama, èkaèdhing, èkapèreng. Nèka jhughân bâdâ dalilèpon. Jhâ' sampè' salèng ngafèrraghi. Nèka masalah furu'iyah. Dhâddhi Allah Subhanahu wa Ta'ala sakalè aghi ponapa? Jhâ' sampè' berpecah belah. Mon pon pecah belah, salèng nyala'aghi, Islam nèka adâ', napa, èmosoè, ghâmpang moso maso' dâ' ka orèng Islam. Sè ka'dinto, "Min ba'di ma ja'athumul bayyinat. Wa la takunu kalladzina tafarraqu wakhtalafu min ba'di." Saamponna saellana dâteng ma ponapa, ma apa ja'a dâteng hum dâ' ka orèng bânnya' al-bayyinatu ponapa pan-saponapan katerrangan. Bâdâ ampon dalilla. Nèka ikhtilaf ghi'an dalil sè ampon qat'i, dalil sè ampon jelas bahwa haji wajib dâ' ka orèng-orèng sè mampu. Nèka pas ètentang, adâ' haji jârèya ta' wajib jâ' adâ', misalla èpon. Nèka nyamana pon dâteng bayyinat. Nèka manabi abâ' dâ' ka abâ' dhibi' ka orèng Islam. Manabi orèng-orèng ka'dinto, orèng-orèng non-Islam, orèng-orèng kafir, ampon dâteng katerrangan-katerrangan lèbât kètab-kètab nabièpon. Kètabbhâ Nabi Musa, kètabbhâ Nabi Isa alaihissalam. Nèka pon èjellassaghi. Èjellassaghi bahwa ponapa, neng è paghi', neng è akhir zaman, bhâkal dâteng sèttong nabi otosanèpon Allah, ciri-cirina tatengngerra ampon èjellassaghi. Nèka katoronan nèka èjellassaghi ponapa dâri katoronan Nabi Ibrahim. Salah. Bahwa bahkan neng è sèttong ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala ajellassaghi ponapa? "Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum." Orèng-orèng Yahudi, orèng-orèng Nasrani sabellunna Islam ka'dinto dâteng, ya'rifunahu, onèng, ngaghâli, onèng pasèra orèng ghellâ' hu dâ' ka Kanjeng Nabi, kama ya'rifuna abna'ahum, akadhiyâ orèng ghellâ' ampon onèng dâ' ka pottrana, kennal dâ' ka ciri-cirina pottrana. Dhâddhi, ciri-cirina Kanjeng Nabi nèka neng è kètabbhâ orèng-orèng Yahudi, orèng-orèng Nasrani, nèka pon èjellassaghi. Ciri-cirina kadhi ka'dinto, tatengngerra kadhi ka'dinto bhâkal dâteng neng è akhir zaman, bân samacemmèpon, bahkan ca'èpon sè Allah lebbi kennal ètèmbhâng kennal ka ana'na. Maksodda, orèng seppo, orèng towa nèka kan pastè kennal ka ana'na, ka sèfaddhâ pottrana kennal, jhâ' pottrana ghâdhuwân tandhâ ponapa, bâdâ tandhâna neng è tengngana, misalla, otabâ ponapa-ponapa, nèka kan orèng towa pastè kennal, onèng. Lah, orèng-orèng Yahudi, orèng-orèng Nasrani nèka kennal ka Kanjeng Nabi, sèfat-sèfaddhâ Kanjeng Nabi, ciri-cirina Kanjeng Nabi, akadhiyâ ampon kennal dâ' ka pottrana bi-dhibi'. Nah, namong samponna ka'dinto pas ikhtalafu, ta' parcajâ. Sampon ka'dinto tafarraqu, apèsa-pèsa. Maka orèng Islam jhâ' sampè' kadhi ka'dinto. "Wa ulaika lahum adzabun adzim," wa ulaika bân dhinèng ka'dissa' orèng bânnya' sè tafarraqu wakhtalafu, lahum panèka kaandi' orèng bânnya' adzabun adzimun, dhinèng sèksa sè berrâ', dhinèng sèksa sè peddhi, sè rajâ. Anapa? Orèng ka'dinto memecah belah. Orèng-orèng sè ampon rukun èpecah belah, èpatokar. Sè kalompo' pon bâdâ masing-masing ta' atokaran, èyaddhu. Misalla, èyaddhu. Padahal pon dâteng katerrangan-katerrangan, penjelasan, nasehat-nasehat ampon dâteng, maka pantes manabi orèng-orèng kadhi ka'dinto ollè ponapa? Adzabun adzim, sèksa sè rajâ. Sèksa sè rajâ, paghi' neng è arè kiamat. Bahkan è dhunnya ampon jhughân èparèngè sèksa, manabi ta' è dhunnya èparèngè sèksa, jelas. Jelas neng è akhèrat ka'dinto bhâkal èparèngè sèksa. Ma' entara paghi' arè kiamat, ampon maso' ka alam barzah, orèng-orèng sè tafarraqu wakhtalafu, lebur-lebur ngaddhu, lebur-lebur merrangè orèng laèn, nokarè orèng laèn, nèka pon neng è alam barzah, alam kobhur pon ollè sèksa kobhur, naudzubillah. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèngèdhi, memberikan peringatan, jhâ' sampè' orèng Islam kadhi ka'dinto. Kadhi ka'dinto. Para rabu jamaah sè sami-sami molja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala saamponna ayat 105. Neng è 106, Allah ajhârbâ'âghi bahwa paghi' neng è arè kiamat nèka bâdâ duwâ' macem golongan orèng. Sè partama, yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh. Yauma, neng è arè ka'dissa', arè kiamat. Tabyaddu, potè. Sènar, asènar, potè. Napana? Wujuhuhu, wujuhun, pan-saponapan salèra. Wa taswaddu wujuh, bân jhughân celleng, petteng, wujuhun, pan-saponapan salèra, pan-saponapan mowa. Dipaghi' neng è arè kèyamat ka'dinto, saamponna jâgâ dâri alam kobhur, èpakompol neng è padang mahsyar ka'dinto, maka manossa ka'dinto salèrana tabâgi duwâ' macem. Bâdâ sè potè asènar, jembhâr. Sè nomer duwâ' celleng, calèmodhân petteng, artèna sossa. Sossa. Nèka sè salèra potè otabâ celleng, bânnè polana orèngnga è dhunnya potè otabâ celleng. Oh iyâ, engko' è dhunnya rè potè, pastè paghi' dhâggi'ân dila kalowar dâri kobhurân potè. Belum tentu. Tor jhughân è salèrana neng è alam dhunnya ka'dinto celleng, misalèpon, nyo'on sapora celleng, bâdâ sè celleng, orèng-orèng Afrika bân samacemmèpon, anèka belum tentu paghi' ponapa. Dila jâgâ abhungo dâri kobhurannèpon pas celleng jhughân belum tentu. Taghântong amalla. Dhâddhi ayat ka'dinto bânnè majhubâ' orèng celleng neng è dhunnya, neng è dhunnya. Karna sadhâjâna ponapa kasokanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paghi' neng è arè kèyamat, maka bâdâ orèng sè potè salèrana, bâdâ orèng sè celleng salèrana. Nèka tabâgi duwâ'. Pasèra-pasèra orèng sè celleng salèrana bân orèng-orèng sè potè sè asènar salèrana, fa ammal ladzina waddat wujuhuhum. Fa ammal ladzina, maka dhinèng orèng-orèng bânnya', iswaddat, sè celleng, wujuhuhum, ponapa mowa-mowana orèng bânnya', salèrana orèng-orèng bânnya', pasèra, akafartum ba'da imanikum, akafartum, pas aponapa panjhennengngan sadhâjâ kafir ba'da imanikum, saamponna panjhennengngan ka'dinto bâ'na kabbhi rèya iman? Bâdâ orèng iman sè partama mortad. Nèka iman pas kalowar dâri iman, dâri Islam. Anapa? Karna ghi' ta' kowat ngadhebbhi sèksa'an, ta' kowat ngadhebbhi cobâ'ân, ta' kowat ngadhebbhi musibah, paperrangan bân samacemmèpon, saèngghâ bânnya' orèng sè mortad. Kalowar dâri Islam, sè partama. Sè nomer duwâ', para jamaah, sabâgiyân ahli tafsir sè èkoca' orèng ka'dinto ponapa, saamponna iman pas kafir, orèng-orèng munafèk. Orèng-orèng munafèk nèka salèrana iman, salèrana iman. Artèna kaoladhân cora'na orèng bhâghus. Tapè atèna pangghâliyânna, tèngka polana, è nalèkana ta' èkaonèngè pas jhubâ'. Nèka nyamana orèng-orèng munafèk. Bânnya' è jhâman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kadhiyâ sèra Abdullah bin Salam, mungkin, otabâ Abdullah bin, bânnya' poko'na sahabat-sahabat ka'dinto awalla Islam tapè munafèk. Munafèk. Pura-pura otabâ tha-kantha abhânto Rasul, padahal amosowè. Bisa menyebarkan berita-berita orèng Islam, aperranga orèng Islam, èsebbhârraghi. Dhâddhi napa? Kakowadhânna orèng Islam pon tersebar. Saèngghâ orèng Islam kala. Artèna nèka orèng-orèng munafèk. Para rabu jamaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè nomer tello', tafsiranna iman otabâ kafir saamponna iman, ghi' ka'dinto ponapa? Orèng-orèng sè ngako Islam tapè kalakowanna ta' aghâmbhârrâghi orèng Islam, pèra' KTP-na Islam. Nèka sabâgiyân ahli tafsir, nèng è tafsir Al-Misbah èjellassaghi sabâgiyân ulama nafsèrè kadhi ka'dinto. Islam manabi orèngnga, tapè kalakowanna ta' Islam. Ampo ama'siyat, ampo ngaddhu bân samacemma. Manabi ayat sè ghimèn, sè adâ'ânna, ghi' ka'dinto kalakowanna kadhi orèng-orèng kafir. Ampo ngaddhu, mecca bella ommat, bân samacemmèpon, nèka ngastètè. Èkoca' ponapa? "Akafartum ba'da imanikum." Apa-arapa bâ'na ma' kafir saellana bâ'na iman? Ca'na iman, tapè pas kafir. Maka ponapa? "Fadzuqul adzaba bima kuntum takfurun." Fadzuqu, maka arassa'aghiyâ bâ'na kabbhi orèng-orèng sè salèrana celleng, ghellâ'. Al-adzaba, dâ' ka adzab, sèksa, bima kuntum takfurun, bima kalabân apa, kuntum sè bâdâ bâ'na kabbhi, takfuruna arèya kafir, ingkar. Ingkar. Dhâddhi bisa lakar napa? Ghellâ' lakar orèng Islam kalowar, pas kalowar dhâri Islam. Sè nomer duwâ' ka'dinto orèng-orèng munafik. Sè nomer tello' orèng Islam tapè kalakowanna akadhiyâ orèng-orèng kafir. Nah, nèka paghi' napa? "Fadzuqul adzaba bima kuntum takfurun." Maka rassa'aghiyâ bâ'na adzab sè la bâ'na rèya kafir, kalowar dhâri Islam. "Wa ammal ladzina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah." "Wa ammal ladzina," bân dhinèng orèng-orèng bânnya', "ibyaddat," sè potè, "wujuhuhum," ponapa salèra-salèrana orèng bânnya' ka'dinto, "fa fi rahmatillahi," maka bâdâ dâlem rahmatèpon Allah, kasih sayangèpon Allah, kabellâsânèpon Allah, "hum fiha khalidun." Hum, dhinèng orèng bânnya', fiha, neng è rahmatèpon Allah, khaliduna, ka'dinto kekal salanjhângnga. Sabâgiyân ulama, bahkan kabânnya'an ulama ahli tafsir, sè èkoca' rahmat Allah ka'dinto sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna manossa ka'dinto sadhâjâna, sadhâjâna maso' dâ' ka sowarghâèpon Allah, bânnè karna kalakowanèpon Allah, tapè karna rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi kalakowanna manossa ètèmbhâng, ètèmbhâng, ètèmbhâng nè'matèpon Allah, ta' bisa males, ta' bisa ètèmbhâng pon. Arajâ'ân napa? Arajâ'ân nè'matèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coma sebagai syukur, tandhâ, tandhâ ta' bisa males dâ' ka nè'matèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha," mon bâ'na bhâkal mètong nè'mat Allah, ta' kèra bisa. Ta' bisa ponapa èbitong, ta' bisa males. Maka manossa ka'dinto sadhâjâna, tamaso' Kanjeng Nabi, pernah èparèksanè sareng sahabat, "Tamaso' ajunan, ya Rasulullah, maso' ka sowarghâ bânnè karna amalla ajunan?" "Iyâ, tamaso' sèngko'. Sèngko' ngaollè sowarghâ rèya karna rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala." Namong, para jamaah, ayat ka'dinto ngastètè, bun bâriyâ engko' ta' osa abhâjâng, bhunten. Artèna orèng ka'dinto bisa ngaollè rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala manabi ngalaksana'aghi papakonèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akadhi contona, bhâi, pottra, misalnya ana', bisa èkanè serrè bân orèng seppona, èngghi mon toro' oca'. Mon toro' oca' ka orèng seppona, toro' oca'. La kadhi ka'dinto jhughân, manossa manabi toro' oca' ka'dinto ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka bhâkal ngaollè rahmat, sè rahmat ka'dinto bisa mamaso' dâ' ka sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè partama. Sè nomer duwâ', jhâ' sampè' abâ' ka'dinto ponapa ngandallaghi amal. "Bu, sèngko' la bânnya' amal, engko' ampo sadhâka, engko' ampo adzikir, rèya, rèya, rèya." Anèka ta' kèngèng andallaghi. Ta' kèngèng ambuwâghi. Ta' kèngèng ambuwâghi. Sè nomer tello' ponapa? Sè nomer tello' ka'dinto jhâ' sampè' pegghâ' pangarep, "Dhu, engko' amalla sakonè' ampo ma'siyat." Atobhât ka Allah. Dhâri tobhât ka'dissa' bisa ngaollè rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, partama, ta' ollè ngandallaghi amal, ta' ollè ponapa, terlalu bangga dâ' ka amal. Sè nomer duwâ', ta' kèngèng putus asa, pegghâ' kamarep. Abâ' ka'dinto rajâ dhusa, ta' masalah. Artèna ta' masalah ponapa? Endâ', bânnè ta' masalah aghâbây dhusa. Sè ghellâ' ta' pegghâ' pangarep, sanajjhân abâ' ka'dinto bânnya' dhusa, sè pentèng ponapa? Endâ' atobhât, abâli ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka dhâri sarat-sarat ngaollè rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Tilka ayatullahi natluha 'alaika bil haq." Tilka, ka'dissa' jârèya, ayatullahi, dhinèng ayat-ayat Allah, natluha. Tilka, dhinèng ka'dissa' ayatullahi, arèya ayat-ayat Allah, natluha, natlu, la maca sèngko', aberri' tao sèngko' dâ' ka ayat, 'alaika, dâ' ka bâ'na Muhammad, bil haqqi, kalabân lerres. Wa mallahu, bân tadâ' pasèra Allah, yuridu, kasokan pasèra Allah, dzulman, dâ' ka kadzaliman, lil alamina, dâ' ka sadhâjâ alam. Dhâddhi, sadhâjâ ampon ayat-ayat Allah, syariat Allah, manabi orèng Islam, syariat Allah, sè lèbât Kanjeng Nabi, lèbât sahabat, tabi'in, terros ka imam bân para-para ghuru, nèka pon ampon napa? Dâpa'. Natluha. Maca sèngko' dâ' ka ayat. La èbâca'aghi. Artèna ampon èpadâpa' sareng para nabi bân saterrossèpon. Maka Allah ta' kèra zalim, ta' kasokan Allah dâ' ka adzalimi sadhâjâ makhluk alam. Ta' kèra. Allah ta' ghâdhuwân sèfat, sèfat dhalim kadhi ka'dinto. Maka Allah andi' bellas asè, ta' sampè' ponapa ghâdhuwân sèfat, sèfat dhalim. Dhâddhi abâ' ka'dinto ponapa manabi terro ollèya rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâri ayat ghellâ' jhâ' sampè' ponapa, jhâ' sampè' amosowan, jhâ' sampè' ponapa mengadu domba, du-ngaddu, bân samacemmèpon, saèngghâ è nalèkana bânnya' kalakowan-kalakowan sè saè sè èlakonè abâ' ka'dinto, insyaallah paghi' bangkit otabâ jâgâ dhâri kobhur dâlem kabâdâ'ân salèra sè bersè. Salèra sè bersè, saèngghâ salèra sè bersè ka'dinto tatengngerra manossa ngollè rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu jamaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, saka'dinto dhimèn sè bisa èpadâpa' neng è malem ka'dinto, tafsir Al-Qur'an surat Ali Imran ka'dinto. Moghâ-moghâ manfaata langkong-langkong dâ' ka bhâdhân kaulâ dhibi' bân dâ' ka ajunan sadhâjâ bisa ponapa ngollè rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor jhughân nyo'on sapora manabi bâdâ hal-hal sè korang sondhuk, saè dhâri pamator bân saèpon, dhân kaulâ nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Ihdinas siratal mustaqim. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.